Moramela ka mona ka Afrika Borwa santse re tswela pele ka mmino le hona hore re samdimo re hangata re mmino ke thapelo ha o le jwalo re ka kgothaletsa hore le wena ha o kene le rona thapelong ya rona ya mmino tsatsing la khona ka sheno re lebohile. Oh, say, Vikilem Yango, Eya, Twalisi Pambano, Manche, Abajungileyo, Bazo, Utwaiyo, Emnyango, Free.
emhlabeni inhlupho aziphelizo wona umsindisi afe umkhohlisi inkosi fikile emnyango Just over in glory land, we'll live eternally. The saints on every hand are shouting victory.
The songs of sweetest praise drift back from heaven's shore, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven is not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. Oh Lord, you know I have no friend like you. If heaven is not my home, then Lord, what will I do? The angels beckon me from heaven's open door, and I can't feel at home in this world anymore. And I can't feel at home in this world anymore. Barati le batshehetsi ba rona ba lenaneo la Sesotho Sermons and Programs, ke tshepa hore le ntse le natefetswe ke mmino o ntseng re le bapalla ona. Ka lebitso ke Thapelo le Titi, ke nna a ntseng a le tshwaretse tsona ka morao ka mona. Ke a le amohela bohle tshebeletsong ya rona ya letsatsi lena. Ke tshepa hore Morena Modimo o ntse a le hlonolofaditse. Ka nako ena ke nako e mona e ke ratang haholo e monate ya thakatsaka. Bana, ke nako yane ya lona ena. Le hokae? Hlahang ke le bone, hlahang. Ke nako yane ya lona e monate nate ya le hokae? Ke le bisetse pina e mo ya lona. Reng ke le batlele mpine ya lona e tla le atametsa e mona e monate e le ratang. Re ke e bone pina eno ya lona e tle e tsebe ho le tlisa ka pelenyana. Nkang pina ya lona ke ena. One boy had 2 fish and 5 loaves of bread. He shared them with Jesus. Lots of people were fed. One boy had 2 fish and 5 loaves of bread. He shared them with Jesus. Lots of people were fed. One boy had 2 fish and 5 loaves of bread. He shared them with Jesus. Lots of people were fed. One boy had 2 fish and 5 loaves of bread. He shared them with Jesus. Lots of people were fed. Pale ya rona ya hoseng mona hoseng hona bana beso re tlo etsetswa ke mmemma mona Hentiso. Mmemma mona Hentiso o le lokiseditse pale ya lona e monate. Butle ke le fena ke enwa mmemma mona mme re tlotla re pheta pale e monate ruri empa pele re qala ha ke re buleng ka thapelo. Ntate wa rona ha lelane letsatsi la kajeno hape re betse ra o mema ha re tla re bua pale ena ngwana Modimo wa rona ha ke fetola maphelo a rona mme ya ke e fetola le batho bohle re tla kopana le bona bao re tla mo bolella ka yona. Re beha tsohle taolong ya hao ka baka la Kriste Morena. Amen. Pale ke tlo le phetela yona letsatsing la kajeno ke a morwetsana e mong motseng o mong kwana ya neng a ena le moya wa bonnoe kapa moya wa bothuela. Tsela e moya ona o sebetsang ka yona, motho o kgona ho
noha se etsahalletseng motho kapa se tla mo etsahalla. Ngwananyana enwa o na kgona ho etsa sena, mme ya ba ho ba le baholo ba bang ba ileng ba ikgapela ngwananyana enwa ya ba se le bona ba nkang tjhelete ha yena a etsa mosebetsi ona wa ho noha. O entse mosebetsi ona ka nako e telele, mme batho bana ba ithuisa ka moya ona o na nang le ona. Empa he ka nako e nngwe hwa fihla banna ba bang ba babedi motseng ona ba tlisitse lentswe. Ba tsamaile motseng ona matsatsi a mararo kaofela, ngwananyana a ntse a ba setse morao. Wa setse jwalo ka morao a ntse a hoa, o bona a re la ba bona banna ba ke banna ba Modimo le ba mamele. O entse jwalo matsatsi ana a mararo. Mme letsatsing la boraro e mong ya bitswang Paulosi a utlwa taba ena e ba kgathatsa, ya ba o re ho moya ona o tswe ho ngwanana. Ya ba ka morao mono ngwanana ha a sa tseba ho noha, mme batho ba neng ba ithuisa ka yena, taba ena ela ba utlwisa bohloko hore ha ba sa kgona ho thola tjhelete ka lebaka la ho fellwa ke bonoe ba ngwanana. Ya ba ha ba se ba bona hore ho jwalo, ba nka Paulosi le Silase ba ba isa mmarakeng. Jwale ra tsana mmarakeng ho jwang, ke batho ba bangata ba rekisang, ke batho ba bang hape ba ile ho reka. Ha ba fihla moo nonong ba re la ba bona banna ba tlisitse moferefere ka hare ho naha, ka hare motse wa rona. Ya ba ke moo so ho wa le mororo moo ba qetelletseng ba se ba shapile Paulosi le Silase. Mme ha ba shapa feela, ba qetelletse ba ile ba kwalletse toronkong. Toronkong mona ba kenya ka toronkong ka hare. Ka nako ena Paulosi le Silase ba ntse ba le maqeba, ba ntse ba le boruruisi ba ho shapuwa. Ba dutse ka hare ho toronko. Empa bosiung bono Paulosi le Silase ba bina difela, ba rorisa Morena. Ba bina difela tsena bosiu kaofela, mme e la re ba sa bina difela ba mahlahlela ana ba tlamme a kgaowa. Ha wa kgaowa o bona fela, ho kgaohile le ha ba tshwaruwa bohle ba neng ba le ka hare ho thankana. Mme moelebedi wa thankana ha a hlaha a fumana mahlahlela a se ho buleile le toronko monyako e buleile, ya ba wa tshoha o nahana hore batshoko ba balehile. Empa Paulosi le Silase ba mo bolella hore re ntse re le mona kaofela, ha ona ya tsamaileng. Pala ya rona e fella mona, empa thuto e kgolo re fumanang paleng ena ke hore maemong ohle re leng ho ona, bakeng sa ikutlwela bohloko, re rorise Morena. Mme ha re rorisa Morena Modimo, mahlahlela ohle o diabolosi a re tlammeng ka ona a tla kgaoha. Ke moo pala rona e fellang teng. Amen. Wow. This is beautiful. This is beautiful. We're just getting warm. Yeah? Just feel the spirit. I'm telling you. Number 215. 215. Ika ele tempe kayo la po unge kinkataso ikaya yelibusisiwe sota yasipunyuziwe Wena
kunzima qhubeka kodwa kukhuleka kusejuze ukusola linda ungaze wasola wena linda ubekezele wena linda ungaze wasola ke tshepa hore bana beso le natefetswe ke pale e monate eo re e etseditsweng ke mme Mamonaheng. Mike o etse wang batho ba morena butle ke etse tjena. Okay, ntshwareleng hanyane. Ke tshepa hore le natefetswe ke pale eo e le etseditsweng ke mme Mamonaheng. So jwale Lipina tse ntseng re le bapalla tsona e fihlile bopheletsong tshebeletso ena ya rona ya hoseng hona. Jwale ka mehla video ena ya fela ha re tloa jwale re tla tshelela ka mane ka moo baholo sentse ba eme le nna ke tla fetela ka teng jwale re fumane thero kapa thuto e leng sehlohlolo sa tshebeletso ya rona ya hoseng hona. Se ke wa ya kae kapa kae ha e re 10:45 re kopa o etse switch on o batle video eo ye ntjha o go live at 10:45 o fihlela nako eo ha re teana hape morena Modimo a nne a tule a le hlonolofaditse.